Patrzcie, mogę zrobić tak. Mam tutaj tradycyjną lampę górniczą, lampę karbidową, tak zwaną potocznie po śląsku karbidka. Tam był karbid, kapała woda, był płomień, tutaj tak zwana blenda, która rozpraszała to światło. No i właśnie, chociaż już dawno po barburce i już wszystkie golonka zjedzone i całe piwo wypite, ostatnio podczas livestreama jeden z widzów zadał bardzo logiczne pytanie. Są takie słowa, którymi człowiek posługuje się na co dzień, ale nigdy nie zastanawia się nad ich pochodzeniem. Dlaczego górnik, skoro robi na dole? I w jak najprostszy sposób wyjaśnię wam etymologię tego słowa. Kiedy w XV-XVI wieku zaczęło się dynamicznie rozwijać górnictwo kruszcowe, to srebro albo złoto, albo na przykład rudy żelaza drążono i wydobywano właśnie w górach, w których drążono tunele i wszystkie te skarby, które one kryły, wydobywano. I tak oto w średniowiecznej polszczyźnie narodził się termin góry, który oznaczał nie tylko górę jako masyw, jako formację, ale również jako kopalnię, miejsce, w którym wydobywano jakiś kruszec. Jest też taka teoria, że to może być dosłowne tłumaczenie niemieckiego słowa Bergman, które, jeżeli znacie trochę niemiecki, działa na identycznej zasadzie. Berg, góra, man, człowiek, czyli ktoś, kto pracuje, wydobywa coś w górze. Tak na marginesie też chyba na jakimś etapie języka niemieckiego, w jakimś średnio-wysoko niemieckim języku Berg oznaczało właśnie kopalnię. Także w polskim to może być termin analogiczny do niemieckiego, albo po prostu tłumaczenie, które powstało jeszcze gdzieś tam przed wiekami. I stąd na przykład mamy taki dokument, pierwszy dokument tego typu spisany w języku polskim, czeskim i niemieckim, czyli Ordunek Górny, który powstał w 1526 roku w Opolu. To jest taki zbiór 72 artykułów, które opisują i regulują właśnie pracę i płace w kopalni. Z wydaniem tego dokumentu łączy się też powstanie miasta Tarnowskie Góry, zresztą jego fragment jest wmurowany w jedną z kamienic, która stoi przy rynku. I na marginesie Tarnowskie Góry. Kopalnie w Tarnowicach, nie w Tarnowie. Bo to jest odmiana zgodna z zasadami staropolskimi, które się też przechowały na przykład w mowie śląskiej. Tarnowice, tarnowskie. Miechowice, miechowskie. Bogucice, boguckie, a nie tarnowickie, katowickie, bogucickie. Na dzisiaj, tłumacząc dosłownie nazwę Tarnowskie Góry, byłyby to tarnowickie kopalnie. No a Tarnowskie oczywiście pochodzi od Tarnowic. Dzisiaj jest też dzielnica miasta Tarnowskie Góry, Stare Tarnowice, czyli ta najstarsza osada, wokół której powstało miasto. Mam nadzieję, wasze wszystkie wątpliwości a propos górnika zostały rozwiane. Jeżeli mielibyście jeszcze jakieś pytania takie związane z jakimiś terminami, etymologią jakichś słów związanych ze Śląskiem, czy w ogóle z rzeczami pokrewnymi, bo mnie takie rzeczy trochę jarają, to piszcie w komentarzach i będę je rozwiewał w kolejnych filmach. Trzymcie się i z Panem Bogiem.